I was out walking in the lovely winter sunshine, really cold. I had a really bad song on my mind, but suddenly this, I wanna dance with somebody. Oh, Whitney Houston struck my mind. Ég heiti Arndís Guðmundsdóttir og ég 55 ára. Kolbrún, takk heiti ég. Ég 47 ára. Ég segi það ég var að hann. Það var okkur ég var reyð. Og okkur til frábært.